Croeso mawr iawn i chi nôl ato ni. Mae'r dorf yma yn gwylio'r cyffro wrth i ni chwilio am bencampwr y bustych ifanc. Dau sydd o flaen y beirniad, enillydd adran y ffermwyr ifanc, adran a dosbarth newydd yn y ffair eleni, ac wrth gwrs enillydd y brydiau cyfandirol ifanc i'r adrannau iau. Hwn wedi teithio lawr o'r Alban, yr un i'r chwith o'n llun i fan hyn. Bustych yma wedi dod lawr yr holl ffordd lawr i Lanelwedd a wedi cael llwyddiant yn barod, ond allan o fynd un yn well a mynd ar Pencampwriaeth. Mae Dylan a Dion Hughes yn gwmni fi o hyd a dwi'n meddwl fydd na rhyw newid o fan hyn nawr, Dylan. Mae wedi gwneud i benderfyniad, Dylan, cyntun? No. A mae rhywun yn meddwl nawr am yr hyn sydd wedi bod efo'r heffer fach ifanc. Mae honno'n matcho hwn yn berffaith. Dim idion? Yn union di. Mae wedi bod yn dasg o anodd drwy'r dydd, ond dwi'n meddwl, neu hwn mae'n dasg anodd, ond eto, dau anifel, debyg iawn i'w gilydd. Ie. Pob lwc iddo. Mi oedd hwn yn sefyll ben a sgwyddewch ben y llall yn y dosbarth yma. Mae yna rhywbeth amdano fe yn does. Am gyffro, am ddrama. Ac i ni gyd yn edrych ymlaen nawr i weld pwy sy'n mynd i fynd â hi ym Pencampwriaeth y bîff ifanc. Mae'n mynd i fod yn wledd unwaith eto. Ond y garden goch fan hyn nawr yn mynd i'r Alban unwaith eto.